70 ҫулхи юбилейпа саламлама тата пултарулӑх каҫалӑкӗнче тӑрӑшма тытӑннӑранпа 50 ҫул ҫитнине паллӑ тума Юрий Дмитриевич Кудаков пултарулӑхне кӑмӑллакансем вӑл ӗҫлекен Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пухӑнчӗҫ. Юрий Кудаков вӑл чӑнах та юрӑ тӗнчинчи чӑн-чӑн улӑп, вӑл хӑй ҫырнисем кӑна пӗр ҫурпине яхӑн юрӑ. Эпир унпа студент чухнех паллашнӑ, пирӗн юрӑсем халӑхра тахҫанах саланнӑ, вӗсене артистсем те юрлаҫҫӗ, халӑх та юрлать. Хӑшне-пӗрне Раиса Сарпи ҫырнине те манса кайнӑ, Кудаков ҫырнине те халӑх юррисемех пулса кайнӑ. Питӗ-питӗ хавхалануллӑ этем вӑл. Халь ҫитмӗлте ачунӗ унӑн вунҫиччӗри пек. Паян кун та вӑл Тӑван ҫӗршыва хӑватлӑн юратни пирки те, ҫавӑн пек пурнӑҫ философиллӗ юрӑсем те хайлать. Юрату ҫинчен те вӑл ҫамрӑк композиторсенчен тата та хӗрӳллӗрех ҫырнӑ пек туйӑнать. Пурнӑҫ вӑл мӗн чул ытларах пурӑна, ҫавӑн чухлӗ тутланса, лайӑхланса пырать. Ахальтен каламан вӗт-ха, мои года, мои богатства тесе эпӗ шутлатӑп, Юрий Кудаков халь вӑл чӑн-чӑн пиҫсе ҫитнӗ хӑватлӑ композитор, арҫыншӑн вӑл 70 ҫул вӑл ним те мар тесе шутлатӑп эпӗ. Юрий Кудаков музыка инструменчӗсен кафедринче 1967 ҫултанпа вӑй хурать. Ҫамрӑксене баян аккордеонпа выляма вӗрентет. Унӑн вӗренекенӗсем паян шкулсенче ҫеҫ мар, паллӑ ансамбльсемпе оркестрсенче ӗҫлеҫҫӗ. Юрий Дмитриевич ҫиччӗр ытла юрӑ, 30 пьеса, спектакль валли ҫырнӑ 27 музыка авторӗ. Унӑн икҫӗр ытла хайлавӗ радиопа телевидени фондӗнче упранаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗн хисеплӗ гражданинӗ Ҫеҫпӗл Мишши премин лауреачӗ. Эпӗ те ялтан тухнӑ. Ман анне пени учителӗ пулса ӗҫленӗ шкулта. Ӗлӗк учитель пени тенӗ, учитель музыки темен. Вӑл инструментпа вылятчӗ. Пирӗн ҫемьен ҫав тери чи юратнӑ юрри Юрий Дмитриевичпа Юрий Сементер ҫырнӑ юрӑ пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ. Унта ҫамрӑк сӑмахсем пур, Юрий Семенович. Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Эпир ҫемьере ҫиччӗн ӳснӗ, ҫиччӗн ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та эсир пирӗн ҫинченех ҫырнӑ пуль тесе шутлатпӑр ҫавна. Пирӗн вӑл ҫемье юрри. Тавах сире ҫавӑншӑн. Сирӗн юрӑсем классик, классикӑна кӗрсе, классика шутӗнче халь. Эсир ҫамрӑк сӑвӑҫсен сӑввисемпе те ҫыратӑр. Ӑсчахсем, классика, Юрий Семенович, Юхма Мишши, ытти поэтсен юррисем, сӑввисемпе юрӑ хыватӑр. Пилеш пиҫет, пилеш пиҫет, палан лартса ӳстертӗм шурӑ хурӑн. Тӑван ҫӗршыв ҫинчен ҫырнӑ Юрий Семенович сирӗн сӑвӑсемпе. Ҫав тери вӗсем пирӗн хевтене ҫивӗчлетсе тӑраҫҫӗ, пирӗн ӑс-тӑнсене ҫивӗчлеттерсе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп мӗн каласшӑн? Сирӗн эсир ҫырнӑ кӗвӗ яланах янратӑр, яланах пирӗн чӗрене ӑшӑттӑр. Уяв каҫӗнче чӗререн тухакан салам сӑмахӗсем, юрӑ-кӗвӗ нумай янӑрарӗҫ. Чуна тивекенӗсем вара Юрий Дмитриевичшӑн ахӑртнех унӑн вӗренекенӗсенчен тухнисем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Николай Яковлев.